Rundia weche pikipiki kwa boda boda kurwase stage ya Friends chinsemo kia mukama ime ye bunge kwa wadi ya Kisumu bunge ya nyari bali masaba rigori tukaria lero banyara kwa bakorokyo mugokobo magiga yokwagatirwa ekebanda gose shedi eseba gotumukira na omosike kebasagana oyure mwana siasa kurwase bunge yo kurwase wadi yo bagokwanira gejo ni banyaga bakaringa muno boigo asaba saibo baorokia ebirengereri bye gose baorokia okogokigwa na boigo ekerenga kyo chikomosira Dr. Fred Matiang'i ase obachorio bonne bole mutwe wa 2027 tingagira aligie kerwo kyo borai gwense Kigongo teba ngambuya mono sana ase okwerwa umwesimi gwanyara ko kwerwa cyase abana boda boda ba Friends Nyang'onda amahene gwakorire gendo kirikia muhimu sana teba seli tukulia rero narore kono numurayo itusagana otokonya ase konya tu atwirirwe ngaki entambe ngo ibunde ngomwesimi gwango korora makumi ngo konyora abantu goko ikaza madanga abeire ebirema sebire okwenda kwarora riasa abantu batari kwenyara kwaba korere ngombe kwagenda buna bono kwa korora mwako ndega ige wiriche mwako ndo takachire kanisa ranyi kweta kare kwenda bakaza takagiri nganko endare igongo ko binga tata to kumoyo na chamanga aliagenda tako chako gutanga tigako kwa moyo kora asokunyara nande konya asokunyara niko muna bono iko kwa rosiri gendo ka Friends ga poda poda konya toro saidi gora yejimbori ama ene bono iko muna toko kwa na iga egore yejimbori ya ligeti to kwera bono kwaje toka tene iga kipira chichuma udere ne tijibira chichuma negende ko kwa kanya kere ko sentene pa etworo bono kwa ke usete 70 pa 8 bono amandu ba minto ba rundi ba minto ba ko kete bono kaji bibijigo jabaso yani ngano ne gariera asoime iko to kwera ne ngambu ya mono nande no turi mega yao ngane liga ya chanye ke banda kiarenga kiagoje 2017 kiale ko gajura yaro me chalo yaro rekana ngankobere tuata ko gaya na manganaya oyo kiagaje raburi go masuaria makomu itaba ekera itaba wona into no tora mona abana baiga nyuma ya sagana egento kwata parire gaiga tokugwakira mbuyamono bitari na kerengo tusi ile mbura ya tu akimna mwara ba minto okambo gotoira umwesimi wose kana otorera maabero chiro tawasiri kebana lakini aba minto batayete gotoita asaba bisa bali mwata kakoreta mangana makaiga to awastabiri nyasaya abakonya nande round ye ndori bana to kunwaini round ye to kwa chikura muna abantu babuga to bongo round ye muto imukeri bongo sagana mbosyo bono iga nande ndotageti mangana mange abantu ba minto bono iga ligere lyoyo konya nande mondo kokonyire oiga tu akengambu ya mono nande nende na igorore nda bana ba minto na imoje morigere libuya bono iga to kwata bangaki abantu ba minto bagusi inchuga iga toro siesa iga yomo gusi to begende kemo ego ikaga ari goro 2027 niko to gosara galioka to bangaki egendo Matiang'i ndori ko modiga maega nere Matiang'i goro egera abantu ba minto na tutonyoro borabu gusi ba minto na kende kyo zoko saba tuwaza una mono moroje bega masiko gagenda to kore binto